Di dalam ilmu tasawuf dan tarekat ni, kasyaf itu hanya mukasyafah ilmiah, kasab ilmu. Terutamanya seperti yang Allah ceritakan, ya, terkasyafnya berbagai hijab hati sehingga nampak ayat-ayat Allah di alam malakut. Ini sangat mulia, menyebabkan orang itu akan dinaikkan ditingkatkan oleh Allah daripada derajat mukmin ke derajat muhsin, atau daripada iman kepada ihsan. Berarti orang ini difanakan. Bila difanakan, akan diletakkan oleh Allah dalam baqa. Jadi fana biasanya disebut fana fillah, baqa biasanya disebut baqa billah. Fana fillah, oh ya, baqa billah, huruf ba, bismillahirrahmanirrahim. Fana itu bila terangkat berbagai hijab hati nampak ayat-ayat Allah, ya, di alam malakut. Ketika itulah orang itu merasa wujudnya Allah, atau seolah-olah macam melihat Allah tapi bukan melihat, terasa saja. Fana lah tu. Bila berakhir, maka orang itu akan diletakkan oleh Allah dalam baqa billah. Fa in lam takun tarau fa innahu yaraka. Dia soalan saya, kenapa fana billah tapi baqa billah? Kan ada hadis qudsi yang saya sebut, apabila hamba-Ku itu telah Aku kasihi, maka Aku jadi penglihatannya yang digunakan untuk melihat, Aku jadi telinganya yang digunakan untuk mendengar, Aku jadi tangannya yang digunakan untuk berkuasa, Aku jadi kakinya yang digunakan untuk berjalan. Hamba-Ku seperti ini, bila meminta Aku akan beri, bila minta perlindungan Aku akan lindungi. Kalau tahu tafsirannya, kita tahulah jawapannya. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu man 'alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Dalam ayat ini ada fana, ada baqa. Kullu man 'alaiha fanin, semua kejadian alam semesta ini akan hancur, binasa, hilang, lenyap, tak ada lagi. Wa yabqa, maka kekallah wajhu rabbika, zat Tuhan kamu Allah, dzul jalali wal ikram, yang maha tinggi, lagi maha mulia. Fanin, fana, wa yabqa, baqa. Bila hari kiamat besok, semua makhluk binasa, hilang. Yang tinggal wujud hanya wujud zat Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa pula fana fillah, tapi baqa billah? Hadis qudsi tadi boleh tuan-tuan jadikan panduan, kenapa fana fillah tapi baqa billah. Fana dalam Allah, baqa dengan Allah. Yalah, dia rasa tak ada penglihatan, tak ada pendengaran, dia rasa buta. Tentulah dia rasa melihat dengan Allah, dia rasa pekak. Tentulah dia dengar dengan Allah. Dia rasa jahil, tentulah dia tahu dengan Allah. Dia rasa lemah, tentulah dia rasa kuat dengan Allah. Dia segala-galanya dengan Allah. Kan difanakan, dihilangkan sifat-sifat diri.
Sifat yang 7 tu tak ada. Qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Qudrat, kuasa. Iradah, kehendak. Ilmu, hayat, hidup. Sama, mendengar. Basar, melihat. Kalam, bercakap kata-kata. 7 sifat makna kan ada pada kita, macam ada pada kita. Qudrat, kita kan ada kekuatan. Iradah, semua rasa ada kehendak, betul tak? Ilmu, kita ada ilmu. Hayat, hidup, kita pun hidup. Sama, mendengar. Basar, melihat. Kalam, bercakap. Ada tak itu? Ada. Kalau kita difanakan sifat-sifat kita ini, maka kita rasa Allah saja. Betul lah, Allah saja yang ada 7 sifat ni. Itu makna mengesahkan sifat Allah. Tak ada yang bersifat qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam kecuali Allah. Selagi kita merasa ada, maka Allah ada 7 sifat itu, kita ada 7 sifat itu. Kan sudah menduakan sifat Allah. Kita ada kehendak, Allah ada kehendak. Betul. Jadi mengesahkan kehendak Allah itu tak ada yang bersifat iradah kecuali Allah. Habis kita tadi datang sini pun kehendak kita, tak datang pun kehendak kita. Macam mana? Kerana kita tak pernah dikurniakan oleh Allah kehendak, kita rasa kita ada kehendak. Wa ma tasyauna illa an yasha Allah. Wala takun li syai'in inni fa'ilu dzalika ghada illa an yasha Allah. Semua makhluk tak ada kehendak. Maknanya bila Allah hilangkan kehendak kita, barulah kita tahu Allah saja yang berkehendak. Itulah yang pernah saya terangkan Kalau kita kenal diri kita tak ada kehendak, barulah kita kenal Allah saja yang ada kehendak. Pada masa itu Allah murid, kita murad. Boleh faham tak ni murid dan murad? Murid itu yang berkehendak, murad itu yang dikehendaki. Macam ni lah tuan-tuan. Tuan-tuan malam ni datang ke surau ni, kehendak siapa? Kehendak tuan-tuan kan? Betul kan? Bila kehendak tuan-tuan, artinya tuan-tuan ada sifat iradah. Betul kan? Tuan-tuan macam muridun. Tapi kalau tuan-tuan tahu tuan-tuan tak ada kehendak, yang ada kehendak hanya Allah, maka yang muridun itu hanya Allah. Kita ini semua murad yang dikehendaki. Boleh faham tak ni? Ni tak tahulah, ustaz-ustaz tahulah kat saya. Sebelum kita kenal sifat iradah itu, kita rasa kita yang berkehendak. Tapi bila kita kenal sifat iradah Allah, hilanglah sifat iradah makhluk, maka kita ni jadi murad. Maknanya kedatangan kita ini dikehendaki oleh Allah, bukan kehendak kita. Kehendak kita hilang pada kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang-orang sufi ni, tokoh-tokoh sufi ni, dia fikir-fikir macam mana nak bantu orang yang susah nak faham ni. Dicontohkan dah. Dia kata memanglah kita ini dikurniakan oleh Allah
dijadikan oleh Allah ada kehendak hati, ada akal, ada hati, ada kehendak. Betul tak? Tapi macam mana dikatakan Allah saja berkehendak ni? Maknanya kehendak kita itu pun menurut kehendak Allah Ta'ala, ikut takdir dia, ya? Jadi orang-orang ini, ulama-ulama besar dalam tasawuf, dia cuba nak bantu kita macam mana lagi faham, ya? Jadi mereka ini buat contoh. Kehendak kita ni ibaratnya macam sebatang pelita, sebatang lilin yang dinyalakan. Memang kalau tengok ada api lilin ni, tapi kalau lilin ini yang hidup tadi diletak di tengah panas di padang pasir, kita lihat di jauh, cahaya lilin ni hilang, ditelan cahaya matahari yang terang benderang, sehingga cahaya lilin itu tidak ada. Jadi itulah ibaratnya, maknanya kehendak kita ini bila dilihat dari sudut kejadian kita memang ada kehendak, tapi bila kehendak kita ni dilihat dari kehendak Allah, maka kita ni tak ada kehendak, hilang kehendak kita. Bila kita rasa hilang kehendak kita, itulah fana. Bila dah fana macam tu, baqa billah lah, kekallah dengan iradah Allah. Sebab tu baqa billah. Yang senang lagi wujud, sifat wujud kita. Kita ni ada, Allah pun ada, semua kejadian ni ada. Jadi macam yang wujud itu berbilang-bilang. Sebenarnya kalau kita difanak, kalau Allah fanakkan wujud kita dan semua, maka pada masa itu kita tahulah, oh, yang wujud itu rupanya wujud zat Allah saja, yang lain tak ada. Wujud seluruh makhluk ni macam lilin tadilah, letak tengah-tengah padang pasir, kita lihat di jauh, tak nampak pun cahaya lilin. Ketika itulah difanakkan. Orang fanak macam itulah, hilang wujud diri. Falamma afaqa, ada, dia tengok di dekat ada. Macam Nabi Musa, falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Ini Allah fanakkan Nabi Musa, difanakkan Bukit Tursina dan sekeliling, macam tak ada wujud diri pun, macam tak ada. Masa itu Nabi Musa rasa zat yang wajib wujud hanyalah Allah saja. Panak, wujud diri itu hilang karena tertumpu pada wujudnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian falamma afaqa, Nabi Musa sedar balik, Bukit Tursina ada, diri pun ada. Tapi pengalaman itu ketika fana itu sudah cukup, ya, meningkatkan derajat Nabi Musa alaihissalam, ya. Nabi Musa dapat ilmu. Sebab itu falamma afaqa, Nabi Musa terus berkata, qala subhanaka, maha suci Engkau ya Allah, tubtu ilaika, aku kembali benar-benar zahir dan batin kepada Engkau sebagai hamba-Mu. Irji'i ila rabbiki, betullah, tubtu ilaika, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi. Disebut oleh Nabi Musa tubtu ilaika karena sudah dipanggil oleh Allah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi fadkhuli jannati. Tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Di dalam Quran
diterjemahkan Quran terjemah tu. Dan aku adalah orang yang mula-mula beriman di zaman aku. Betul ke? Wa ana awalul mu'minin tu kalau bahasa kita. Dan aku ya Allah dengan ini ya Allah aku rasa inilah titik permulaan aku mukmin zahir dan batin menjadi hamba-Mu yang sebenar, mengenal Engkau sebenar. Maknanya selagi kita belum difanakan oleh Allah dan dikeluarkan daripada fana kepada baqa, kita belum ya, menjadi hamba Allah ya, yang beriman zahir dan batin kita. Maknanya kita belum dipanggil oleh Allah, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi fadkhuli jannati. Orang ini orang yang difanakan oleh Allah, diletakkan oleh Allah di dalam baqa billah. Jadi ilmu yang macam ini mulia ditukar kepada yang tak berharga. Nampak-nampak, berzikir nampak-nampak, bila beramal nampak-nampak.